Үтүө күнүнэн бүгүн биһиги ханна сылдьабытый Саина? Биһиги Самара куоратка сылдьабыт, Саха сириттэн кэллибит, сылай делегация буоламмыт. Мин Саина Алексеева диэммин, Бүлүү улууһун Тылгыны нэһилиэгиттэн сылдьабын. Мин бу академияҕа доруобуйам туһугар кэлбитим бастатан туран, Тоҕо диэтэрин, кыра эрдэхпиттэн араас ыарыы барыта баар этэ. Мин амбулаторнай кинигэм отой бирээмистэ маннык улахан этэ, куруук балыыһаҕа сытар этим. Куруук сүрэхпинэн, сүрэҕиҥ шумнаах, сүрэҕиҥ ыалдьыылаах диэн куруук балыыһаҕа киллэрэллэр этэ. Онтук билигин сүрэҕим отой ыалдьыбат, уҥуохтарым куруук сылаабайдар этэ, уҥуохтарым ыалдьаллар этэ, билигин уҥуоҕум отой ыалдьыбат. А также дьиэ кэргэнинэн бары иһэбит. Ийэм быйыл уҥуоҕун тоһуппута, ойоҕоһун онтуката икки ый иһигэр аматыйда холобур. Ол таһынан кыыһым детсадка биир да күнү прогуллаабакка сырытта. Вируснай кэмҥэ куруук биһиги нэдиэлэнэн нэдиэлэнэн дьиэҕэ сытааччыбыт, ыалдьаммыт. Онтукабыт суох. Онон, онон бу клеточное питание олох туһалаах дии санаатыбыт. Отой палочка-выручалочка дии аптекаҕа сылдьыбатахпыт ыраатта. Аптекабыт эмин барыта срога ааһан бырахтыбыт. Онон билигин барыта академиябыт эмэ биһиэнэ билигин. Эмп диэбэккэ өссө битэмиин диэххэ сөп. Тоҕо диэтэрин кини клетканы, клетканы битэмиининэн хааччыйар. Ол за счет чего биһиги доруобай буолабыт, сэниэлээх буолабыт, энергиялаах буолабыт. Онон бары биһигини кытта бииргэ буолуҥ, биһиги академиябытыгар холбоһуҥ. Махтал Саина. Уонна эдэр дьону барыларын академия Академияҕа ыҥырабын. Махтанабын Саина.